Harry! Leroy! Let's just get this. Harry! Hok, Baby, bin in Gym undrassen. This is Trish Gracie live on Fremont. The violence has turned into a free-for-all as angry citizens take to the streets. The police are now moving in and have fired tear gas to disperse the crowd. It's pandemonium out here. Looks like they're getting a handle on the situation. Maintaining position. Regroup on me. Copy. So, ich sag mal, die Stimmung is bestens. Genau wie erinnert. Ins Theater? Geil. Any news on the teams? They're on the run from what I hear. Tower and the Wo läuft im Theater? got wiped out. Shit, what about the mobile strike units? They're trying to keep the National Guard units off balance. But the military and Prepare for entry. Stacking up. They're heading back? We gotta start pulling out. Not yet. Soon, though. Aha. Was haben se do schun? Eine Riesenorgel? Ja, pass auf, wenn ich losleg. Dann orgelt des weggert. So, die kemmen do mit der Sprengladung von do unten. Ich schau Murphy. I'm ready. For what? Get out of this shit. It's been long enough already. I hear you. The operation's too large. It's unraveling fast and Denn von droben hab ich e bessere Aussicht. I know. No plan survives the first encounter. Wenn die haben. But here it's like watching a house of cards collapse. One starts and the rest of the cards fall before we can stop them. Still, I gotta hand it to Irina. For a guerrilla-trained fighter, she shifts tactics on the fly really well. Yeah, she does. She knows her shit, but she won't hesitate to cut us loose if she's in danger. Agreed. We'll have to keep our eyes open. Breach and clear. Placing charge. Bad guy. X-ray down. Reloading. Reloading? Ich komm schon. Hostile eliminated. Und wie schaut's aus? Engaging Tango. Enemy down. Alle zwei liegen. Wie praktisch. Ja, gut, Leute. Ich glaub, der Plan war beschissen. The police and rioters are clashing on the street. Ja, Chefin, war nicht der beste Plan. Sound suppressors on. Bedeutet, anderer Plan. This is Trish Gracie live on Denn wir laufen hinten rum, würd ich sagen. The violence has turned into a free-for-all as angry citizens take to the streets. The police are now moving in and have fired tear gas to disperse the crowd. Alter, den hinten, den überrumpel ich. Looks like they're getting a handle on the situation. Let them know Irina's exit strategy is a bullet to the back of their heads. Hustle. Maybe, Copy that. They won't believe us. Return fire only. Return fire only. In position. Kill them, we'll be the ones against the wall. Christ, so you're saying we have to do this? Unless you know a way around it. Yeah, that's what I thought. Und, Mann, war das gut? Der war der Dritte im Bunde. Look out! Trouble! I'll cover you! Moment, der schmeißt was. Weapons free. Weapons free. Threat neutralized. Sound suppressors off. Confirmed. Jetzt kann ich gar nicht mehr. Engaging Tango. Gee, oh, God. Tango. What the hell? Tango neutralized. Hostile down. Reloading. They killed him? Shit, here! Die Granate gefällig? Down! Heads down. Hostile eliminated. Don't worry, I'll do it! Engaging Tango. Take them down! Threat eliminated. Killed him! Get down! Big old money! So, geh du. Flashbang! Du fieser Schleicher. Take them down! Keep firing! I won't shoot! Reloading! Ja, Mann, da brennt das Höllenfeuer. Fall in. Im wahrsten Sinne. Er hängt in der Kiste drin. Go. Will do. Und Tangos? Habt ihr was? Er wartet grad da. In position. Und bumm, seht den keiner. Ihr Pfeifen. Alter. Weil ich was wieder gescheitert. Weiter, da tut er speichern. Regroup. Zu meiner Zufriedenheit. Goodbye, Vegas. We're not out of here yet. One last thing to take care of. Willst du gehen? Not for me. I am done. I'm on the first wave out of here. Ah, shot. With you. Contact. Tango. Balcony South. Go, go. Kommt jetzt mit durch. Wie viel, da kommt da was. Nothing here. Christ, I hate this shit. Verstehe. Man schießt so scharf. Fuck, man, nothing. Und wer war das? Der scharfe Bengel. Und? Der Betrüger. Shit, I was sure. Christ, I hate this shit. Der Berg versabbert die Nummer. Dreimal hab ich den getroffen. Wie schaut du aus? Balcony South. Oh Gott, ein Labyrinth. Meine Kumpanen stehen auf der drüben Seite. Pass auf, da sind Waffenkisten. Get over here. Regrouping. Komm, geht's mir rüber. Solang euch der eine Depp nicht trifft, geht noch. Pass auf, Munition aufgefüllt, passt. In formation. So, der möcht aber in die Richtung. Geh weg da, wir müssen noch mit. What the hell? What the hell? Go, go, go! Acknowledged. Engaging Tango. In position. Shit! Yeah, it was. Hostile pacified. Aha, immer wieder One down. Shit. Der lästige Hammi. Shit. Und der Depp auf dem Balkon. You're taking fire. Cover me. Scheiße. Do hab ich nix mehr gsiehn. Bei de Burm. In formation. Jetzt weiß ich zumindest, wo ich hin muss. No way, man. I'm telling you, she's... Good shot. Ja, Mann, nicht denken. Ballern musst du. Contact Tango. Oh, nee, doch, hä? Double time. Heading out. Engaging Tango. In position. Got the blighter. Bagged and tagged. Got nothing so far. Eyes open. There's trouble. Good. I'm tired of all this walking. Stack up. Stacking. Wart einmal, da ist eine Tür. I got nothing here, man. In position. All right, stay away. Breach and clear. Placing charge. Gleich drauf springen die ab. Clear. Christ, I hate this shit. Come on, come on. Oh, man, Oha. Nothing. Throwing grenade! Blind them! Blind them! Kill him! Go, go! Shit! Kill 'em! Kill 'em all! Time to die! Reloading! I'll cover you! Komm, wie ist die Lage hinter mir? You go! Got it! Theoretisch hätten die kommen, oder? Reloading! Von der Seite. Okay, we'll cover your ass. Und? Die Beine durchlöchert. Prepare for entry. Stacking. In position. Na, pass auf. Stellung halten, wenn ich bitten darf. Taking fire. Und wann, ob das auch passt? Nicht, gell? Typisch. Watch it, mate! Oh, Scheiße! Go, go! Da draußen tobt die Hölle. Get down, get down! I'll cover you! Yeah! Go! Breach and clear! Go, go, go! In defensive position! Contact! Tango down! Under heavy fire! Clear! Hey, man! Contact Tango! Bei der vorne liegt. Reloading! Und beide liegen. Also, Burm, ich bin enttäuscht von euch. Pass auf. Eine Spritze You're good. On your feet. Den Container aufklauen. He needs attention now. Quatsch nicht. On your feet. Christ, that hurt. Can't work with you in the way. Hustle. With pleasure. Du Heiliger. Ein Schlamassel mit denen. In position. Er sitzt schon drin. Und er möchte jetzt durch, oder was? On me. Roger. We're with you. Wer kommt denn durch? Das ist verrammelt. Can't get through there, boss. Stack up. Das ist mal nicht gut. Stacking. Pardon me. Gehen wir ein bisschen Backstage. In position. Geht das so, ne? Wobei, die schon wieder los. Keep firing! Brauchst kein Feuer. Grenade! Also, Kumpel, mei Stuff war das nix. Help him up. Sir. You're good to go. Go, go! Much better. Go! Thank you. Confirm. Moment, ich geh do in Deckung. Beim Limo-Automaten. Go. Und, wer war das mit de Granaten? Come on! Contact! In position! Tango, du wilde Sau, geh außer. Jetzt, wenn ich viere geh, dann lieg ich, oder? Go, go, go. Komm, ablenken. In position. Ach so, der liegt eh. Prepare for entry. Stacking up. In position. Und da spricht er. Am Schlagzeug. Und das von links schön. Check your fire. Affirmative. Ja, die dumme Sau von links. Und, wo suchst denn? Hustle. On it. Stack up. Stacking. In position. Blendgranaten haben wir, oder? Flash and clear. Flash and clear. Understood. Low on grenades. I see you. Den hat er nix gesehen. Mit dem Speicherpunkt. Jetzt darf's kommen. Go. Roger that. Aber ich befürchte, oh Gott, da kommt noch was, oder? Hat er Munition? In position. Was hat denn er? Was mit die Puppen jetzt? Der Ballermann, was hast denn da? Ja, was soll das sein? Eine Flinte, die kannst vergessen. Nimm die doch. Eine Flinte bringt mir da draußen nix, wenn dann rund geht. Fire at will. Affirmative. Granaten hab ich keine. Eyes open. We're exposed up here. Aber er speichert. Double time. Joe, Jung's hacking their system. Roger that. Standing by. Ready. Get it done. Yes, sir. Go, go, go. Copy that. Logan, you've got tangos inbound. Logan, I cannot stop. Taking fire. Ja, in die Eier. You got it. Keep them off me. Going, what? Der geht da. The mainframe cannot take any more hits. Heavy on the trigger. Okay, fix. Shit! Er ist tot. Ja, toll. War ein guter Plan. Go, go. Will do. In position. Zu mir doch. Dann spiel ich den Rottermann. Double time. Joe, Jung's hacking their system. Roger that. Standing by. Kumpel, quatschen, hacken. Get it done. Yes, sir. Logan, you've got tangos inbound. Logan, I cannot stop. Do not let them damage my workstation. Keep them off me. You got it. Dort rum schön drüben. Now patch Tango. Go, go, go! Taking fire! off me. Ja, super, siehst das, gell? Diesen depperten Rauch. Score another bad guy. X-ray, what's your game? So, das war halt der Michael. Oh Gott. Das ist dumme Sau da draußen. The mainframe cannot take any more hits. Also, Mono wird gleich scheitern. Da kommt der Nachschlag. Ja, gut. In formation. Go, go. Understood. Hustle. Sir, Joe, Jung's hacking their system. Roger that. Standing by. Ready. Get it done. Yes, sir. Logan, you've got tangos inbound. Logan, I cannot stop. Taking fire. You got it. Tango. Hostile down. Joe is now patched in. Engaging Tango. Hostile eliminated. Downloading the files. Got the blighter. Gee, oh, God, hey. Get down! Score another bad guy down. Anyone keeping score? Und Mann, wie schaut denn das aus? Hey, das Schicht im Schacht. Ich dacht, ich wart, bis ich unten drin müssen, gell? Die sind über mich hergefahren wie die Heuschrecken. Aha. Everything we need. Khan was right. There is another operation. Confirm that! Oh, God! Logan! Irina is targeting the Nevada Dam! Und Mann, haben wir's jetzt? Any idea why? Speyer lieber. No! There's no major population center downriver of the dam, but I'll keep on it. Alert the authorities. As soon as we're done here, we'll head for the dam and wrap this up once and for all. Get to the roof! You've got a ladder nearby! Explosive, oh Gott. Understood. Logan out. Freunde, wir checken aus. Ich hab die Schnauze voll. We need to get up to those catwalks overhead. Back on me. We can take the ladder. Hey, fort mit mir. Alter. Eine heikle Stelle. Eyes open. We're exposed up here. Eye open? Warum? Du, warte mal. Der andere Ballermann. Der mir lieber. Hey, der passt wieder. Der Weg nach droben. Wie gehn mir uff? Pass auf, bin ich da wieder. Bei der Treppchen? Nein. Da eine Dramatik. Zum Orchester. Soll mir recht sei. Solang das geht. Aber man müsste. No bite off, gell? Lauter Markierung noch. Prepare for entry. Stacking. In position. Open and clear. Roger. Clear. Und, Mann? Ja, du Scheiße, gell? Geh fix. Is des der richtige Weg? Ich mag jo fascht behaupten, mir san verkehrt dra. Regroup. Affirmative. Go, go, go. Over there. Roger. Da is zu. Hold position. Holding, Logan. Get over here. On our way. Get over here. Oder komm ich da raus? Exit? Nein. Wo is der Rammit? With you. Oder muss ich da hinten raus? Weil's kein Schwanz gibt. Double time. Da drüber? Aa net, gut. Hold up. Holding. Fall in. Confirmed. Ach so, schön, mein Gott, ich Depp. Da is ja e Loater. On your six. Engaging Tango. Got you covered. Ein Tango, wo is er? Double time! Heading out! I reached the top. Ja, genau richtig immer. I'm up top. Rooftop. Buam, mir noch. Hold. Maintaining position. Regroup on me. So geht aus. Finally! Calming down out there! A terrible night of violence is coming to an end. As you can see behind me, the National Guard 221st Cavalry is one of the many units bringing order back to the building. Jetzt is er Ruhe. Let's wrap this up! I see you! Contact! Tango! Pass auf, der Michael liegt schon wieder. Take care of him. Hooah! That dressing should hold. Christ, that hurt. In position. Hey, ich sag dir, die Mission, gell? Die is hier am schwierigsten. On me. Copy. Stack up. Stacking. Also, Chefin, ich darf mich abholen. In position. Da krieg ich die Krise da drin. Prepare for entry. Stacking up. In position. Ja, mein Taxi. Da is er schon. Back on me. Buam, raus da. Mir reicht's jetzt. Welcome back, guys. You did good. The city of Las Vegas owes you big time. The National Guard's securing the casinos, and they're rounding up the remaining tangos as we speak. So, it's over. As far as Vegas is concerned, yeah. The dam's another story, though. The Department of Defense is being real weird about the whole thing. They're protecting something, but we're still technically helping them, right? Local military assets are tied up securing the city, but they haven't withdrawn our invitation to participate. Good enough for me. Tell Six we're going after Irina.